نشوفوا مع بعضنا اليوم دونك اول درس بالنسبه للشيمي بريمير اني سيكوندير. اول درس كونستيتيوسيون دي لا ماتيير، مكونات الماده. الماتيير هي الماده. بريميرمون لي ميلونج. لي ميلونج يعني الخليط. ان ميلونج est formé par plusieurs constituants، يعني متكون من عدة مكونات. exemple l'eau de mer، ماء البحر، jus d'orange، une soupe، الكول ايودي، اكسيتيرا، بليزيور. دونك الميلونج هو الخليط. هذايا طبعا اللي شفناه في السنة السابعة. الميلونج هو الخليط. لو ميلونج ينقسم لجزء انواع. النوع الاول ميلونج هوموجين، يعني خليط متجانس. Un mélange est dit homogène lorsqu'on ne peut pas distinguer à l'œil nu des constituants différents. لا يمكن أن نميز بين مكوناته بالعين المجردة. Il est formé par une seule phase، يتكون من طبقة واحدة. Exemple l'eau de javel، l'eau de robinet، ماء الحنفية، الكول أبريلي، الكحول المجعول للاحتراق، l'air الهواء. Formé par plusieurs constituants est un mélange. وبما أنه on ne peut pas distinguer entre ces constituants à l'œil nu، بطبيعة الحال il s'agit d'un mélange homogène. النوع الثاني mélange hétérogène، خليط غير متجانس. Un mélange est dit hétérogène lorsqu'on peut à l'œil nu distinguer des constituants différents. Il est formé par plusieurs phases. plusieurs phases à partir de deux phases يسمى plusieurs phases. معناه هو خليط يمكن نميز بين بعض مكوناته بالعين المجردة ويتكون من عدة طبقات. Exemple l'eau du wet، ماء الواد. On peut voir donc des grains de sable et des débris végétaux dans l'eau. Mélange non miscible d'eau et d'huile، الماء والزيت. On voit deux phases، donc il s'agit d'un mélange hétérogène. Remarque: deux liquides non miscibles، donc non miscibles ما يتخلطوش، constitue un mélange hétérogène. ديما كيف يبدا عندنا دو ليكيد دونك نون ميسيبل ما يتخلطوش يكونونا ميلانج هيتروجين كيما الماء والزيت. دو ليكيد ميسيبل constitue un mélange homogène. دي ليكيد ميسيبل يتخلطوا كيما مثلا الماء والحليب، constitue un mélange homogène. un corps pur organique. grand deux corps pur organique. ايش معنى corps pur organique؟ جسم نقي. والجسم النقي يتكون من مكون واحد، un seul constituant. donc un corps pur est formé par un seul constituant، يعني يتكون من جسم واحد. l'eau distillée est un corps pur، الماء المقطر. l'eau distillée لور الالكول ابسولي. الكول ابسولي يعني الكول برك مش مخلط بالماء، ولا الكول ابسولي هذا ما يتباعش اللي فارماسي ديما نلقاوه هو الكول ايودي يزيدوه لو اليود اكسيتيرا. sont des exemples du corps pur. Remarque: un corps pur possède un certain nombre de critères de pureté. température d'ébullition، معناها درجة حرارة غليان خاصة به. température de diffusion، انصهار. masse volumique، الكتلة الحجمية. densité، كثافة. هذوما بطبيعة الحال نشوفهم في الدروس الجاية بالنسبة للشيمي. Grand 3 alliage. ايش معناها un alliage؟ un alliage est un produit métallique obtenu par incorporation. ايش معناها incorporation؟ ajouter، faire pénétrer d'un ou plusieurs éléments à un métal. Le mélange est transformé en liquide pour le mélanger. on obtient un solide homogène après refroidissement. معناها يسخنوهم، ياخذوا مثلا دي سوليد يسخنوهم، واضح ولا؟ بعد ما يسخنوهم يخلطوهم مع بعضهم، بعد يخليهم يبردوا دونك يرجعوا سوليد. un alliage est un solide homogène constitué généralement de deux métaux. هذه الديفينيسيون اللي تحفظوها هكا. تحفظ un alliage est un solide homogène constitué généralement de deux métaux. exemple l'acier inoxydable. l'acier inoxydable est un alliage de fer et de chrome. خاطر مثلا هنا علاش يعملوا لي زالياج؟ لانهم يوليو احسن، معناها لي كريتير نتاعهم يوليو احسن وارخص بطبيعه الحال. l'acier de construction de bâtiment est un alliage de fer et 0,7% de carbone. البني معناها الحديد نتاع البني ماهوش حديد، هذاك احنا نقولوا حديد لكن هو في الواقع il s'agit d'un alliage de fer et de carbone. corps organique et inorganique. ايش معناها un corps organique؟ ايش معناها un corps inorganique؟ un corps organique contient du carbone، يحتوي على الكربون.
il devient noir lorsqu'il est brûlé. وقت اللي نحرقوه يولي يكحل. Le plastique contient du carbone مثلا. Il s'agit d'un corps organique. Le corps pur organique ne donne pas généralement des mélanges homogènes avec l'eau. معناها كي نخلطوه مع الماء يعطينا des mélanges hétérogènes généralement. هذا مش معناها du corps organique. Un corps inorganique ne contient pas généralement du carbone. معناها corps inorganique ما فيهوش كربون. ما عدا sauf pour quelques exceptions telles que le calcaire et le dioxyde de carbone. هذوما الكالكير والديوكسيد دي كربون معناها فيهم كربون، لكنهم في الواقع ما همش دي كور اورجانيك، سي سون دي كور انورغانيك. هكا هذه الحكايه الكل. لا ديكانتاسيون اي لا فلتراسيون. ديكانتاسيون الترسيب، فلتراسيون الترشيح، وهما طرق بطبيعه الحال لنفصل بين مكونات المزيج الغير متجانس. permettent de séparer les matières solides et les matières liquides d'un mélange hétérogène. الفصل بين مكونات المزيج غير متجانس. l'évaporation التبخير et la distillation التقطير permettent de séparer les constituants d'un mélange homogène solide et liquide d'un mélange homogène. بطبيعة الحال d'un mélange homogène. ردوا بالنا d'un mélange homogène معناها ينجموا بالديستيلاسيون والإيفابوراسيون أن نفصل بين المكونات الصلبة والسائلة، كما مثلا الماء المالح. ناخذ ماء مالح دونك il s'agit d'un mélange homogène كي نسخنوه par évaporation ولا par distillation donc on peut séparer le sel et l'eau. تقريبا هذا أهم شيء بالنسبة للدرس الأول نتاع الشيمي، هو درس ساهل برشا. حاولوا معناها لي تيرم سيونتيفيك هذوما تشدوهم شوية بطريف، عاودوا قراو الدرس بليزيور فوا. سيتين ريزومي هذيا حاولوا تقراوها بليزيور فوا. بطبيعة الحال بور مي كونتاكتي كالعادة ادريس ايميل فرادي@yahoo.fr، ولا تنجموا تبعثوا لي ديزانفيتاسيون على فيسبوك شكيب فرادي، واذا كان عندكم دي كومونتير تنجموا تكتبوهم تحت الفيديو. حاولوا تبارتاجيو الفيديو الماكسيموم باش تشوفوا اصحابكم، واذا كان عندكم دي اسئله تنجموا تكتبوا لي. ابيانتو في دروس جدد ان شاء الله.